Ngang'ereria bageri banto baminto ndabakwani ng'a wairire buya bono rende kinde iga kinde ngokora chigasi chiane iga naende nainyora omogusi nakwanete ng'a magokoro nsaro maya batina bagwa boreba banto baminto maigure egegusi ekio naki emineti magokoro nsaro maya batina bagwa boreba yaani emineti ng'a magokoro anga esaro eria okobekera chibese magokoro anga esaro abanto abanene igo bakobekaniwa buna esaro eria okogachera chibese yaani abanto abanene babwate amafuso amange igo bono obete otegerere ebinto abanto abanene bakogotebia moiso oye ase ogochi gochia nabo orachie ogwe ase abia igo igwere ebinto abanto abanene bakobatebia bamoraba abake abasaya abake igwera abanto abanene igwera abanto abagotu binto bakobatebia naki kiagerete omogusi agateba ng'a magokoro nsaro maya batina bagwa boreba bataigwe oboreba na ase aria aretente igo ase aratoto noroche aria ase esasati ere ase aria bono abwo na oboreba igo omonto ogotacha iga kwarimera igo bono ekegori egekonya nkegochi koigwera buna abanto abanene bakobatebia moiso oye na oboreba barochi bono nabasabire abanto baminto bono onde YouTube bono rende subscribe abwo share egere tonya koegererania ekegusi na ebinto ebinge mbabangerete as the chairman of elders ngochea the whole of Africa bono onde nainwe ninto kwana ebinto ebinge ebinto omogusi akwanete bono buya mono ase ogonsapotia ase okong'a omoyo oywo mwantebiri ng'a yaya rende bono elder tare goika iga rende naintwe oratosomia ekegusi na inche nonde naende timba naino mpaka eteka ya omweri bono buya mono asante sana.